So can we all start by raising our Kundalini and bowing down to Shimataji? เราจะเริ่มต้นโปรแกรมในวันนี้ด้วยการนั่งสมาธิพร้อมกันนะคะให้ทุกคนเริ่มต้นด้วยการนมัสการคุณแม่ศรีมาดาจียกพลังและทำบันดาลพร้อมกันค่ะSo now let's all try to settle down and try to bring our attention inside ourselves. ขอให้ทุกคนค่อยๆนำสติเข้ามาสู่ภายในนะคะและอยู่ในปัจจุบันอย่างแท้จริงนะคะขอให้เราทุกคนค่อยๆปล่อยวางความคิดนะคะความคิดจะมาจาก2ที่เท่านั้นก็คืออดีตหรือว่าอนาคตแต่สิ่งที่เราต้องการตอนนี้คือเราปรารถนาที่จะอยู่ในปัจจุบันเพื่อที่เราจะได้สามารถเข้าสมาธิที่แท้จริงได้ค่ะขอให้ทุกคนค่อยๆตั้งสติเข้ามาสู่ภายในตัวเราปล่อยวางความคิดทั้งหมดไม่ว่าจากอดีตหรืออนาคตก็ตามค่ะNow let's put both of our hands on the Mother Earth, and here we pray, O Mother Earth, by your divine grace, please absorb all our thoughts, all the negativities that have been accumulating, and please give us peace. ตอนนี้ขอให้ทุกคนวางมือทั้งสองข้างทาบลงไปที่พระแม่ธรณีหรือถ้าเรานั่งบนเก้าอี้ก็ปล่อยมือทั้งสองข้างไปที่พระแม่ธรณีนะคะพร้อมกับอธิษฐานด้วยความต้องการที่บริสุทธิ์ด้วยความเคารพอย่างยิ่งต่อพระแม่ธรณีว่าข้าแต่พระแม่ธรณีด้วยความเมตตากรุณาของท่านขอท่านได้โปรดชำระล้างความคิดของข้าพเจ้าให้บริสุทธิ์ขอท่านได้โปรดชำระล้างสิ่งไม่ดีพลังงานไม่ดีทั้งหมดที่สะสมอยู่ภายในตัวของข้าพเจ้าออกไปให้หมดสิ้นและขอได้โปรดนำพาข้าพเจ้าเข้าสู่ความสงบสันติที่แท้จริงด้วยเถิดLet's bring our left hand back and keep our right hand on the Mother Earth. ตอนนี้นำมือซ้ายกลับมาเปิดหงายไว้บนตักนะคะมือขวายังอยู่ที่พระแม่ธรณีค่ะ Here we ask, Mother, please establish the qualities of Sri Ganesh. Please give us the chastity, the purity, and the innocence. เราอธิษฐานด้วยความต้องการที่บริสุทธิ์นะคะขอต่อพระแม่กุณฑลินีขอต่อศรีกเนชานะคะผู้เป็นเทพประจำจักรวรรดิที่หนึ่งว่าข้าแต่พระแม่ผู้ศักดิ์สิทธิ์และข้าแต่ศรีกเนชาขอท่านได้โปรดสถาปนาคุณสมบัติของศรีกเนชาให้ตั้งมั่นในตัวของข้าพเจ้าด้วยเถิดขอได้โปรดทำให้ข้าพเจ้าเต็มเปี่ยมไปด้วยพรหมจรรย์ที่สมบูรณ์แบบความสะอาดความบริสุทธิ์ไร้เดียงสาอย่างสมบูรณ์แบบด้วยเถิดขอให้พวกเราได้กลายเป็นคุณสมบัติอันประเสริฐของศรีกเนชาอย่างแท้จริง
Moving our attention from Muladhara to the left side, let's all pray, O Mother, by your divine grace, please take away all the negativities from the left side. Please take away the emotional imbalances and all the obstacles that are preventing us from reaching the middle state. ตอนนี้ขอให้เราตั้งสติไปที่ช่องพลังงานฝั่งซ้ายทั้งหมดในร่างกายนะคะพร้อมกับอธิษฐานถึงพระแม่กุณดลินีภายในหรือกับคุณแม่สิมาราจีที่อยู่ในรูปตรงหน้าก็ได้นะคะว่าคุณแม่ขอท่านได้โปรดชำระล้างช่องพลังงานฝั่งซ้ายของข้าพเจ้าให้สะอาดบริสุทธิ์ขอท่านได้โปรดประทานอารมณ์ความรู้สึกและความต้องการที่บริสุทธิ์ให้แก่ข้าพเจ้าขอท่านได้โปรดทำลายอุปสรรคทั้งหมดสิ่งที่ไม่ดีพลังงานที่ไม่ดีทั้งหมดที่สะสมอยู่ในช่องพลังงานฝั่งซ้ายของข้าพเจ้าออกไปให้หมดสิ้นด้วยเถิดLet's bring our left hand back and put our right hand back and put our left hand facing towards the sky so that we can clear our right channel. And here we pray, O Mother, by your divine grace, please take away all the negativities from the right side. Please absorb the ego, all the overthinking, and the obstacles that come from the right side. ตอนนี้เราเปลี่ยนมาชำระล้างช่องพลังงานฝั่งขวานะคะมือขวาเปิดหงายไว้บนตักมือซ้ายงอข้อศอกขึ้นนะคะปลายนิ้วชี้ขึ้นในระดับเหนือไหล่นะคะพร้อมกับอธิษฐานถึงคุณแม่ว่าคุณแม่ได้โปรดชำระล้างช่องพลังงานฝั่งขวาของข้าพเจ้าให้สะอาดบริสุทธิ์ขอท่านได้โปรดชำระล้างสิ่งที่ไม่ดีพลังงานที่ไม่ดีทั้งหมดขอให้ท่านได้โปรดชำระล้างอัตตาตัวตนการคิดว่าตนเองคือผู้กระทำออกไปให้หมดสิ้นการใช้ความคิดการวางแผนและการอยู่ในอนาคตมากจนเกินไปของข้าพเจ้าออกไปให้หมดสิ้นขอท่านได้โปรดประทานช่องพลังงานฝั่งขวาที่สะอาดบริสุทธิ์และสมดุลให้แก่ข้าพเจ้าได้เถิดขอท่านได้โปรดทำลายปัญหาและอุปสรรคทั้งหมดในช่องพลังงานฝั่งขวาที่ขัดขวางความก้าวหน้าทางจิตวิญญาณของข้าพเจ้าทั้งหลายด้วยเถิดWe can bring our left hand back on our lap, and now we put our attention on the central channel, and here we ask Mother, please give us the balance, please keep us away from the two extremes, and O Mother Kundalini, please rise from each chakra, and please give us the qualities of each chakra. ตอนนี้มือทั้งสองข้างเปิดหงายไว้บนตักนะคะเราตั้งสติที่ช่องพลังงานตรงกลางนะคะตามแนวกระดูกสันหลังทะลุขึ้นไปเหนือกระหม่อมนะคะพร้อมกับอธิษฐานว่าคุณแม่ได้โปรดขจัดปัญหาและอุปสรรคทั้งหมด
ในช่องพลังงานกลางของข้าพเจ้าขอท่านได้โปรดตื่นขึ้นและเดินทางขึ้นสู่จักระที่7ของข้าพเจ้าขอท่านได้โปรดประทานคุณสมบัติของทุกๆจักระในช่องทางของท่านให้แก่ข้าพเจ้าอย่างสมบูรณ์แบบขอท่านได้โปรดขจัดปัญหาอุปสรรคทั้งหมดในช่องพลังงานตรงกลางขอให้ข้าพเจ้าได้รวมเป็นหนึ่งเดียวกับท่านอย่างแท้จริงบนจักระที่7ด้วยเถิดSince today we'll be learning more about the void, let's ask Mother. Void, which is surrounding the third chakra, the Nabi chakra. Let's ask Mother, Oh Mother, please give us the strength to pass through the ocean of illusions. And please give us the strength to be our own guru. เนื่องจากวันนี้นะคะเราจะมาเรียนรู้กันเรื่องจักระวอยหรือภวสาครคือบริเวณช่องว่างนะคะรอบนาบีจักระนะคะรอบสะดือของเราทั้งหมดในช่องท้องทั้งหมดดังนั้นขอให้เราตั้งจิตอธิษฐานถึงคุณแม่สีมาตาจีหรือพระแม่กุณดลินีภายในนะคะว่าคุณแม่ได้โปรดประทานโอกาสที่จะทำให้ข้าพเจ้าเดินทางข้ามมหาสมุทรแห่งมายาขึ้นสู่จิตวิญญาณได้สำเร็จด้วยเถิดขอท่านได้โปรดประทานโอกาสที่จะทำให้ข้าพเจ้าก้าวข้ามผ่านมหาสมุทรแห่งมายาขึ้นไปสู่จิตวิญญาณได้สำเร็จด้วยเถิดและขอได้โปรดสถาปนาหลักการแห่งคูรุในตัวของข้าพเจ้าให้สมบูรณ์แบบด้วยเถิดขอท่านได้โปรดทำให้ข้าพเจ้ากลายเป็นครูของตนเองอย่างแท้จริงด้วยเถิดMother, help us stay in reality. Keep us away from the Maya and illusions of this world. คุณแม่ด้วยความกรุณาของท่านขอได้โปรดทำให้ข้าพเจ้าหลุดพ้นจากมายาและภาพลวงตาทางโลกทางวัตถุทั้งหลายด้วยเถิดขอให้ข้าพเจ้าเป็นอิสระจากมายาทั้งปวงด้วยเถิดNow we can bring our attention on top of our head and try to enjoy the silence. And if any thoughts come by, just say, not this. And let's try to meditate in this silence for a while. ตอนนี้ขอให้เราทุกคนนะคะตั้งสติเบาๆเหนือกระหม่อมนะคะบนจักระที่7ตั้งสติเบาๆอย่างเป็นธรรมชาติไม่ต้องเพ่งไม่ต้องพยายามใดๆทั้งสิ้นนะคะพร้อมกับมีปิติสุขเบิกบานอยู่ในความเงียบอยู่ในสภาวะสมาธิที่แท้จริงที่อยู่ภายในตัวเราแต่ถ้าหากท่านใดยังมีความคิดเข้ามาก็แค่อธิษฐานว่าไม่ใช่ความคิดนี้ไม่ใช่ความคิดนี้และความคิดจะค่อยๆหมดลงค่ะ
Now that we have established this mindset of peace within us, let's try to maintain this throughout our program today, and we try to be thoughtless when we listen to the speech or any other presentations that we go through. ตอนนี้นะคะสภาวะจิตของพวกเราอยู่ในสภาวะสมาธิที่แท้จริงแล้วนะคะอย่างน้อยเราอยู่ในสภาวะจิตว่างได้แล้วนะคะคือสภาวะที่เราปราศจากความคิดใดๆทั้งสิ้นเราอยู่ในปัจจุบันอยู่ในช่องกลางอย่างแท้จริงขอให้ทุกคนมีความปรารถนาแล้วก็ตั้งใจที่จะดำรงสภาวะจิตของเราเช่นนี้แล้วก็ตลอดวันนี้นะคะเดี๋ยวเราจะขั้นต่อไปนะคะเราจะดูวิดีโอของคุณแม่สิมาราจีด้วยกันอย่างที่ได้เรียนไว้หลายครั้งนะคะว่าการดูวิดีโอของคุณแม่สิมาราจีเป็นอีกรูปแบบหนึ่งของการนั่งสมาธิในสหจะโยคะเพียงแต่เราลืมตาขอให้เราลืมตาตั้งสติอยู่บนกระหม่อมตั้งใจฟังแล้วซึมซับทุกไวเบรชั่นทุกคำสอนของท่านและตั้งความปรารถนาขอให้เรานั้นเป็นอย่างที่คุณแม่สอนจริงๆค่ะ What do we have to do after our realization? Guru word means gravity. Gravity means a person who is grave, who is deep, who is magnetic. Now, as you have learnt in Sahaja Yoga, that realization takes place in complete effortlessness. So normally a guru tries to make his disciples effortless, which is called as prayatna shaithilya, means relax your efforts. Without doing anything, you got your prayatna shaithilya, otherwise kundalini would not have risen. Then the second stage is vichara shaithilya, the thoughtless awareness. This also you got it without doing anything. And the third is complete negation of thought, abhava, and the bliss of peace. So one has to understand that you have to pass them through 3 stages. First, when you get your realization, all these things come spontaneously for that moment. When you raise the kundalini of others, these things happen to them spontaneously. You too have that power now to raise the kundalini of people and to establish it in them. But we must understand why it has to be done that way. Why we have to have vichara shaithilya? Because when you project any thought, it is artificial. It is not reality. Thought always stands between you and the reality. When you put in an effort, you stand against becoming. For example, if I have to cure you, I just put my hand and finished. No effort. Because I am that. You get your realization because I am that. I don't put in any effort. I don't think about it. I am that. Just looking at someone, it can be done. Just putting attention to someone, it can be done. Just with a small desire, it can be done. Because you are that. You can mold it the way you like. You can get an example from gold. Now gold is untarnishable. It does not have to think it is untarnishable. It does not have to put in an effort it is untarnishable. It is. So to be, you don't have to put in any effort. If you have to put in an effort, that means you are not yet that. If you look at the sun, it shines. It doesn't have to put in effort to shine. So to be that, if you have to put in an effort, that means you are not that. You are trying. You are artificial. The flowers are beautiful, so they don't have to beautify themselves. And this is what one has to understand, that innately if you are that, if you have already become, then what is the need to put in any more effort? But when we say these things, you see, then people think you have to be lethargic, that you need not do anything. You become a guru without doing anything.
That's why at the very outset I said it goes in stages. So the first stage is of Sri Ganesha. How he surrenders to the Shakti, to the mother. That is the beginning. If one cannot surrender, that doesn't mean you don't do anything. But surrendering means the worship, the respect of the higher, the obedience to the higher, not to argue it out, not to react, acceptance, absorption. Like a child absorbs the milk of the mother without questioning, sans questionner, without reasoning. sans raisonner. That's why Christ has said, you have to become like children. But if you are questioning, then you are no more a child. So first is the state which you have to develop, is the childlike state. But child, which is a realized child, which has to have a gravity. If you can develop childhood first, then everything takes proper course. Because maturity cannot take place unless and until you start from the very beginning. And gravity means maturity, not frivolousness. So now the quality of Ganesha, as you know, is that he has viveka, means he has discretion. He has means he is discretion. So try to develop your discretion power so that Sri Ganesha gives you the wisdom, subuddhi, wisdom. And this is why you have to have a dependence on Sri Ganesha. So at this point, you have to make a negation of efforts. Like whatever are efforts anti-Ganesha or anti-innocence must be negated. So the negation of effort is to be achieved by negating whatever is the effort. Means the effort of negation. So in the beginning you will not be effortless. You will have to put in effort for that. Like Christ has said, thou shalt not have adulterous eyes. So how do you make your eyes innocent? In Sahaja Yoga we have a method by which we try to distract our eyes from effort that makes it adulterous. Like we try to put our attention, our eyes on the Mother Earth, on the grass, on the trees. So the avoidance, the avoiding of the effort itself is effort. So those people who have come now recently have to understand also that they have to put in all kinds of efforts to stop the efforts. For example, some people are used to very comfortable life. They may talk of all kind of renunciation. When it comes to comfort, they want to have comfort. Such people should try to get out of the habit of comfort. Sleep on the ground, sleep on the Mother Earth. Some people have an attention which is all the time looking this side, that side, cannot see to one point. So fix your attention. So gradually you will find, you will discipline yourself. So the effort that you put in is very important in the beginning of Sahaja Yoga. Another thing is very common in the West is the harsh tongue, the sarcasm and hurting others is a very subtle way of violence. Or if they are really blunt, they can start with ego expressions also. I. Such people should stop talking completely. Make an effort to stop. Just don't talk. Now watch your mind. Is it trying to talk something sarcastic, nonsensical? So this watching also requires effort. So to sprout the seed is easy, but then one has to put in the effort to look after the little plant. And when it matures, then it's on its own. So first the effort should be made to protect yourself against the mind which you have built in through your ego or superego that goes
into the wrong direction of effort. But sometimes be very careful. You have to be discreet. And the best way to be safe on discretion is to keep in the center. Never go to any extreme of anything. For example, some people are fond of music, say. So they'll go on after the music part of it. Some people say are fond of poetry. Then they'll go after the poetry only. There is nothing wrong in those things. But whatever you achieve in all these things must be brought back to the collective and must be enjoyed by everyone. And you should also enjoy what others have found. For example, somebody is a very learned man and a dry person. So he has to make an effort to make himself sweet. So try to neutralize your extreme nature by coming in the center. And the best way to say is, I like everything. The way you keep me, I am happy in that state. And to suggest yourself that I am the peace. Suggest, auto-suggestions. I am the satisfaction. I am the dignity. Try to impose these artificialities upon yourself of these virtues and righteousness. And then ask yourself, if I am dignified, how can I do such a thing? Ask yourself. You judge yourself with those. For example, somebody is a miserly person and he says, oh, you must be generous. Then you call him a hypocrite. But supposing the miserly, you see, questions himself, then he is not a hypocrite. So when you put all these artificial so-called values upon yourself, sort of a goal, and then try to achieve that goal through your own effort, then you become that. So automatically you criticize yourself and you don't criticize others. And you know what's wrong with you. Because what's the use of knowing what's wrong with others? It is like England trying to improve the conditions in India and India trying to improve the conditions in England. But in this also, human brain has an escape. When they want to criticize themselves, they find a pouch called the left Vishuddhi and become settled there. The more cunning you are, the more clever you are, the worse is the left Vishuddhi. Then you put everything there, settle down nicely to stagnate, to get all kinds of filth in it, and to be settled with yourself nicely. It's like any lousy housewife. She takes all the dirt of the house and all that and piles up into a room, locks it up, and thinks, oh, she has been very efficient. You have to face it and you have to correct it and see to it. And that's how you become powerful. Because if your machinery is out of gear, what's the use of improving somebody else's machinery? And when your machinery is out of gear, you put it in a lock and key and lock it up and say, now it's all right. Or you blame somebody because of this, because of that, something else other than you. Thank God to Sahaja Yoga today that you all have got realization, so I don't have to do all that cleaning. You can do yourself. So in short, you become your own guru to begin with. You try to tell yourself, separate yourself from yourself and say, hello, sir, how are you now? Come along. So, till you become your own guru, you have to put in effort in the beginning. Then gradually you can achieve it effortlessly. Effortlessness is not to be certified, but you can verify it. A person who is discreet, in his presence others become discreet. A person who is honest, others in his presence become honest. It is said in Sanskrit language, Yatha Raja Tatha Praja. As the king is, that's how the subjects are. When you are the guru, you are the example. You have to be the example. Now, I have seen people who are gurus, who call themselves gurus in different varieties and different type of lives, like professors, teachers, you can call them not spiritual gurus. They too, when they try to follow a mundane type of life, not of something exceptional,
then their disciples lose faith in them. Even political leaders, when they, supposing a political leader is licentious, he has weaknesses, then the people who try to follow him have no respect. So they too have to have a personal character, a personal value system. So what about the spiritual gurus then? They have to be excellent people. There should be no two type of life, one outside, one inside. No. When the outside and inside becomes one, then it is effortless. C'est And that is what one has to do, the inside and the outside. One has to work it out from inside. For that, you cannot bring the outside inside, but inside has to go outside. So this is the beginning of Antar Yoga, the inner yoga. c'est- At the second stage, you have to become thoughtless. This is very important in the West. Because they live in thoughts, they don't have other problems of a gross nature. For example, they are brought up in such a way that they are frightened of law. They are brought up this way, they'll keep all their carpets clean, everything clean, you see, very particular about keeping every place clean. All the gross things they keep clean. And then when they try to adjust themselves, they adjust within. Outwardly they are gentlemanly, but inside, in their thought, they are not clean. Voilà. In their behavior, they are not clean, their eyes are not clean. It's poison inside, and they like that poison to be taken out. Sometimes it comes out as sarcasm. It comes out as their sinister acts of aggression on other countries. They may plan out the complete destruction of the world, and they don't think there's anything wrong in it, because it's an ideology for which is a thought they are fighting for. As long as there is an ideology, there's a thought, there's some sort of a sublime talk, then they can do what they like. This filth is very sophisticated. Like the people who don't take their baths can use some artificial things to get a fragrance. Inside has to be clean. And that's why first the efforts are to be made to have good thoughts. Watch your mind. How does it think about others? I would say racialism is one of the diseases of the same thing. I've seen people who are very well placed, sophisticated, wear immaculate dresses. When it comes to a person from a developing country or from, say, another color complexion, they come out with a remark. Even if they are Sahajogis, I've seen that. I'm saying this for the Sahajogis and not for others. That suddenly that dead stuff which we call as dead becomes alive. So the mind is dirty, full of lust, greed, and anger, jealousy. And that's why we have to be very, very careful. Those people have become sophisticated, their weaknesses have also become sophisticated. And that's why jealousy is a common disease. Like the other day I asked someone why the father is angry with the son and with his own brother. So the answer was because the brother is looking after the son in London. Normally any person should be thankful that somebody is looking after my son in my absence. But the fellow is jealous because of possessiveness. And the possessiveness comes out of insecurity. And insecurity comes within us because we make others insecure. There are many reasons for insecurity, but one of them is because we are ugly and we see that ugliness in others. Now this inside filth has to be taken out with greater effort than the outside filth. That inside filth you can watch and see within yourself. Some people try to dominate others, to tell them things, just for the bossiness of it. Now watch out. First of all, have you bossed yourself enough? Have you mastered yourself enough? Are you master of your own, or you are still lacking in that? Those who have not mastered themselves want to have others to master them. But the one who is the master of oneself
He not master anyone. He becomes the master. Il devient le maître. He doesn't have to put in any effort. He masters. And there are so many tricks by which he can master. So many things by which he can correct. He may not say. He may not do anything. But just he manages. Everyone learns a lesson without his doing anything about it. But they know that somebody is a master of masters. Maybe such a person will be very unassuming, simple, innocent looking. But that's Mahamaya. That's the illusion. So the person who is that power doesn't want to show it outside. On the contrary, it shows in such a way that people know it. I mean, the way things happen in life, we start understanding that we don't have to put up any show. Someone knows everything. When we have someone like that, try to follow. So in the third stage, the effort should be to follow your guru, who is a Sadguru. Now, that one becomes the one who, a pattern which you have to follow. It's not outside. You have to follow the inside. When you become the guru, become the guru. Ainsi You become. qu'on- It's such a short method, just to become. Now if you face yourself, you'll know that there are still some steps you have to cross to become. Even now when I'm lecturing to you, you are thinking of others. Oh, mother is talking about him. Not about yourself. That is how one has to take it inside, the absorption from your guru, that you have to see yourself. So today I have tried to explain to you the different stages of Guru Pada, the state of Guru. One has to know that stage by stage it happens to you and you do not become a hypocrite. But you become real. And the reality is shown by its own being. Et là, That is how you become. So understand the reality within yourself, face it, solve it. Once you develop that, then you know the others in the real way une fois que vous... and not artificially. Et non pas. And then the enjoyment is complete. Et Look alors, at yourself, help yourself, faites face à and vous. try to rise higher and higher, Yes. to become yourself. Essayez de... When you become yourself, then you become the Guru. But very much depends on your readiness to do it. Yes. And most of all, your honesty and sincerity. Et votre sincérité. May God bless you. Que Dieu vous bénisse. Let us continue meditating for a while and then try to imbibe whatever Sri Mataji said within ourselves. ขอให้เราหลับตานะคะ เข้าสมาธิอีกครั้งหนึ่ง ตั้งสติเบาๆเหนือกระหม่อม และพยายามซึมซับทุกสิ่งทุกอย่างคำสอนทั้งหมด ที่คุณแม่ได้กล่าวไปในวิดีโอที่เราเพิ่งดูจบไปนะคะขอให้เราตั้งความปรารถนา ขอให้เราได้กลายเป็นคุณสมบัติอันประเสริฐทั้งหมดที่คุณแม่ได้บรรยายไว้ค่ะ
Okay, let's end our meditation by raising our Kundalini and take collective bandhan. ขอให้เรายกพลังและทำบันดาลพร้อมกันเพื่อจบการเข้าสมาธิค่ะOkay, so today we are going to learn about Bhavasagar, the void. Shall I go there? Shall I go there? I want to stand here to able to show the. So how many are new today? วันนี้มีคนใหม่ไหมคะคนที่มาเป็นครั้งแรก You mean the first time comer I mean, yeah, first time comer, first thing. โอเคมีใครมาวันนี้เป็นครั้งแรกเลยไหมคะไม่มีแบบ we have second time comer Okay. So second time comer. yes we have second time comers Okay, so I hope the second time comers have already learned about the energy centers, chakras. yes from the last time yeah Okay. So good to know so that I know where to start. yeah, sure So today is about this area, the Bhavasagar, which is the navel in the middle, and then all around the navel chakra is the Bhavasagar. Actually, it encompasses two of our chakras, the second and then the third, the Swadhisthana and the Navi chakra. วันนี้นะคะเราจะมาเรียนรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับจักระที่3เป็นส่วนหนึ่งของจักระที่3นะคือจักระนาบีซึ่งมีชื่อเรียกว่าวอยนะวอยแปลว่าช่องว่างวอยก็คือช่องว่างที่เกิดขึ้นระหว่างจักระที่2และจักระที่3อะค่ะคือการโคจรรอบจักระที่3จักระที่2เราโคจรรอบจักระที่3ก็เลยเกิดช่องว่างที่เรียกว่าวอยขึ้นมาแต่ถ้าในภาษาสันสกฤตจริงๆเรียกว่าภวสาครหรือมหาสมุทรแห่งมายาค่ะ So we can go to next slide. Okay, so as you can see, the position in our subtle body is here around the nabi, and then this you can see in the hands, around the palm, not the center. Center is Sahasrara chakra, so around the Sahasrara is the void. ก็บริเวณที่ตั้งตำแหน่งในร่างกายของเรานะก็คือบริเวณช่องว่างรอบท้องของเรานะคะรอบสะดือของเราบริเวณช่องท้องทั้งหมดของเราคือบริเวณสีเขียวอ่อนในรูปนะคะสำหรับตำแหน่งที่มือนะคะก็คือบริเวณวงกลมสีเขียวๆค่ะวงกลมสีเขียวๆที่เราเห็นในตรงใจกลางฝ่ามือของเราค่ะ Okay, so the color you can see is green for this void. The color of the void is green, and then the element it represents is water. It's also symbolic to the ocean. That's why we call it ocean of illusion also. ธาตุประจำจักระนี้ก็เช่นเดียวกับจักระนาบีก็คือธาตุน้ำนะคะอีกอย่างหนึ่งก็คือท่านคือมหาสมุทรแห่งมายามหาสมุทรแห่งภาพลวงตาที่เราจะต้องก้าวข้ามผ่านขึ้นไปข้างบนให้ได้ค่ะ On the top of the head also is the same.
around the Sahasrara, the Brahmarandra, is the void. นอกจากบริเวณฝ่ามือของเราแล้วนะคะตำแหน่งอีกบริเวณหนึ่งในร่างกายก็คือบริเวณศีรษะของเราบริเวณกระหม่อมของเราก็คือบริเวณรอบกระหม่อมนะคะรอบจุดที่สูงที่สุดบนศีรษะของเราบริเวณรอบๆนั้นคือบริเวณวอยบนจักรสหราของเราค่ะ These positions are very important to understand because this is how you are going to understand whether your void is catching or not, because you get signal hot or cold, depending on the state of the void in these, like in your hand or top of the head or feet. So that's why it's important to understand where the chakra lies. ตำแหน่งต่างๆในร่างกายที่เราบรรยายไปในทุกๆจักระมีความสำคัญมากนะคะเพราะเราจำเป็นจะต้องรู้ว่าแต่ละจักระมีตำแหน่งใดในร่างกายในฝ่ามือของเราเพราะว่าเราจะได้รับสัญญาณจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์และได้รับข้อความจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกพยายามสื่อสารกับเราว่าจักระนั้นๆของเราเรียบร้อยดีไหมสมดุลดีหรือเปล่าหรือมีปัญหาที่เราจะต้องรีบจัดการแก้ไขให้มันเรียบร้อยให้มันสมดุลมากขึ้นค่ะเพราะฉะนั้นถ้าเราไม่รู้ว่าบริเวณนั้นอยู่ตรงไหนเนี่ยเราก็จะไม่รู้ว่าปัญหาของเราคืออะไรแล้วเราก็ไม่สามารถที่จะแก้ไขแล้วพัฒนาต่อไปได้ค่ะ Okay, so what is void? So as I mentioned, void is the subtle area where illusion and reality confront each other. So void is the place where you have the illusion, the maya, and then also the reality in it. So our job is to maneuver through the maya and then get into the reality. So that's why it's like they say this is the most important chakra. Why most of us we come in as a Sahaja Yogi first in the beginning, but even after so many years we don't progress because we get lost into this maya, the illusion of the Bhavasagar. จักระนี้มีความสำคัญมากๆเลยนะคะเพราะว่าเป็นจักระที่สัจธรรมคือความจริงและภาพมายานั้นทับซ้อนกันอยู่หน้าที่ของสหจโยคีก็คือเราจะต้องมีวิจารณญาณมีปัญญาญาณอันสมบูรณ์แบบที่จะแยกแยะได้ว่าสิ่งใดคือความจริงคือสัจธรรมและสิ่งใดคือภาพลวงตาที่มันทับซ้อนกันอยู่เพราะว่ามีสหจโยคีหลายคนเข้ามาปฏิบัตินะคะแต่ว่าหลายปีผ่านไปก็ยังไม่ก้าวหน้าสักทีเพราะว่ายังหลงทางอยู่ในมหาสมุทรแห่งมายานี่เองค่ะ So just wanted to in short explain that also a little bit. You see there is a dotted line here between Swadhisthana chakra and then Anahat chakra. There is dotted line through the void. There is no permanent line like up here. So it depicts that the connection is so much dependent on your own state. If we like what Srimataji said in her speech, if we don't finally become the spirit, then even if you come and meditate and stay in Sahaja Yoga for 20, 30, 40 years, your lines will be still dotted. You can get lost in the illusion, in the maya of this whole world. ที่เราหลงทางเพราะอะไรคะอันนี้รูปนี้ชัดเจนมากค่ะเราจะสังเกตได้ว่าในช่องพลังงานตรงกลางค่ะจุดคือช่องทางที่อยู่ในรูปเนี่ยในจักระอื่นๆทั้งหมดมันเป็นเส้นทึบเห็นไหมคะมันเป็นจักระที่เป็นเส้นทึบขึ้นไปแต่จักระที่2สีเหลืองจักระที่3สีเขียวแล้วก็ขึ้นไปที่บริเวณเขียวอ่อนที่อยู่ข้างรอบๆมันเป็นจุดปรามันเป็นเส้นปราแปลว่าอะไรแปลว่ามันไม่มีเส้นทางที่ถาวรนะคะไม่มีเส้นทางที่ชัดเจนและแน่นอนมันเป็นเส้นทางที่คุณจะต้องพึ่งตัวเองค่ะเป็นเส้นทางที่คุณจะต้องพึ่งปัญญาญาณของตัวเองพึ่งวิจารณญาณอันสมบูรณ์แบบของตัวเองและตัวเองต้องกลายเป็นครูรู้ของตนเองเท่านั้นคุณถึงจะสามารถก้าวข้ามผ่านจุดประนี้ไปได้ถึงจะสามารถก้าวขึ้นสู่จิตวิญญาณที่อยู่บนจักระที่4ในหัวใจได้ค่ะ So if you're thinking what is the illusion, you can see in that picture like so many illusions there, like families and job and money and everything, like whatever you see, the false guru, there is another false guru there hiding there. Everything becomes the illusion of this whole world. So we get lost into all this, instead of trying to achieve the spirit that we are, but we get lost into these illusions here. ก็เพราะว่าความจริงสัจธรรม
และภาพลวงตาแล้วมันซ้อนทับกันอยู่แล้วภาพลวงตาคืออะไรอันนี้มันง่ายมากค่ะเพราะว่าเราทุกคนต่างก็เป็นผู้ครองเรือนนะคะเราไม่ได้เป็นนักบวชเราต้องมีชีวิตทางโลกถูกไหมคะแล้วชีวิตทางโลกนั่นแหละคือภาพลวงตาทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นการงานการเงินวัตถุทรัพย์สมบัติครอบครัวสิ่งต่างๆทั้งหมดที่เป็นเรื่องราวทางโลกและทางวัตถุทั้งหมดล้วนเป็นมหามายาล้วนเป็นภาพลวงตาทั้งสิ้นนี่คือความท้าทายหลักของสหเจโยคีว่าเราจะทำอย่างไรที่เราจะอยู่ในโลกมีชีวิตอยู่ในโลกเราไม่ต้องออกบวชเราเป็นผู้ครองเรือนแต่ในที่สุดแล้วเราสามารถก้าวข้ามผ่านมายาทั้งหมดขึ้นไปสู่จิตวิญญาณและกลายเป็นจิตวิญญาณที่แท้จริงได้ค่ะ So as I mentioned, like void is a big place of illusion. So why is it important? Because it can get us lost into this illusion. So how do we come out of the illusion? In the olden days, they used to say we have to have a real master who can help you cross the ocean of illusion. Yeah? So that was there in the olden days. I'm talking about before Sahaja Yoga. So after Sahaja Yoga, how you can overcome, we'll talk about it a little later. So there were so many masters, primordial masters, who came on this earth to tell us, everybody, like it's not good to go too much into right side or too much into left side, or it's not good to get lost in the Bhavasagar. You have to be balanced and you have to ascend further. So that's why all these masters came. And so this void also represents 10 primordial masters who came on this earth to help us. แล้วทำอย่างไรเราถึงจะก้าวข้ามผ่านมาส่วนแห่งมายาได้ในยุคก่อนสหเจโยคะยุคก่อนที่คุณแม่สีมาดาจีจะอวตารลงมาค่ะก่อนหน้านี้ในยุคโบราณเรามีสัตว์คูรุทั้ง10นะคะคือผู้นำทางจิตวิญญาณทั้ง10ที่ได้อวตารลงมาก่อนหน้านี้แล้วท่านก็ได้กรุณามอบธรรมะที่แท้จริงให้กับเราแล้วมอบเส้นทางที่ถูกต้องแล้วท่านมอบสภาวะที่เป็นกลางที่ไม่ไปสุดขอบสุดขั้วมากเกินไปไม่ว่าจะเป็นฝั่งซ้ายหรือฝั่งขวาคือสภาวะที่เราพึงมีพึงเป็นที่เราจะสามารถตั้งมั่นอยู่ภายในและก้าวข้ามผ่านมาสมุทรแห่งมายาได้เมื่อก่อนนี้ก่อนสหเจโยคะเรามีสัตว์คูรุทั้ง10ค่ะ Next slide, please. Yeah, so these are the gurus that came on earth. Yes. So there are 10 names: Abraham, Raja Janaka, Moses, Socrates, Zoroaster, Muhammad, Confucius, Lao Tzu, Guru Nanak, and Sai Baba of Shirdi. So they were the ones who came to this earth to help us overcome the illusion of this Vavasagar, of this void, the ocean of illusion. นี่คือสัตว์คูรุทั้ง10นะคะอย่างที่เราเห็นในสไลด์อะค่ะว่าท่านได้อวตารลงมายังโลกมนุษย์และท่านก็ได้มอบธรรมะในสิ่งที่มนุษย์เอามาสร้างเป็นศาสนาต่างๆท่านได้มอบธรรมะให้กับเราเรียบร้อยแล้วธรรมะเหล่านี้จะเป็นสิ่งที่ช่วยทำให้เราก้าวข้ามผ่านมารสมุทรแห่งมายาขึ้นไปได้ค่ะ So now we're coming slowly into Sahaja Yoga. Yeah. So let's get into how do we know whether we are on the right track or not, left side, right side. You have seen, like, do you know the dashboard in front of the car? It shows when you just put on the key, it shows like in red, green, status of everything, whether the fuel is enough or not, there is a heat on the engine or not. All these things, the whole dashboard is there for our cars, right? So this is how you understand whether a car has a problem or not. แล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าเราอยู่ในเส้นทางที่ถูกต้องแล้วจักรของเราสมดุลดีแล้วหรือไม่อย่างไรนะคะเราก็เหมือนกับเราเป็นรถยนต์นะคะเราจำเป็นต้องมีแดชบอร์ดก็คือหน้าจอนะเวลาที่เราสตาร์ทรถอ่ะพอทันทีที่สตาร์ทเครื่องยนต์ปุ๊บหน้าจอจะขึ้นมาโชว์ทันทีว่าสภาพเครื่องยนต์ของเราเป็นยังไงสภาพรถยนต์ของเราเป็นยังไงน้ำมันหมดหรือเปล่ามีความร้อนเกินหรือเปล่าหน้าต่างเปิดทิ้งไว้หรือเปล่าระบบไฟฟ้าขัดข้องหรือเปล่าเช่นฉันใดก็ฉันนั้นสหเจโยคีเราก็มีแดชบอร์ดภายในของเราเช่นกันค่ะ So similarly, we might have our own dashboard also, right? Let's go to the next slide. To tell us whether we are lost or we are very lost or we are on the, most of the time we are lost or very lost. So next slide, please. ก็คือเราจะรู้อะค่ะถ้าเกิดว่าแดชบอร์ดของเราอยู่ในสภาพสมดุลเรามีการเชื่อมต่อจริงๆเราจะรู้ว่าขณะที่เรากำลังหลงทางหรือว่าหลงทางมากๆอยู่ค่ะ Yeah, so our dashboard, as I mentioned earlier,
is our hand, is our body, is the representation of the void in all over our bodies, right? So especially the hands. So this is the dashboard, like the car's dashboard, that tells us what's going on. So following this dashboard is very, very important. And how can we follow this dashboard? We'll talk about it. แล้วสำหรับสหจโยคีนะคะแดชบอร์ดของเราก็คือมือของเรานั่นเองมือของเราจะพูดกับเราสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะพูดกับเราจะสื่อสารกับเราผ่านมือของเราผ่านร่างกายของเราความรู้สึกในตัวเราแม้กระทั่งศีรษะความรู้สึกในศีรษะหรือว่าในที่เท้าของเราก็ตามนี่คือแดชบอร์ดของสหจโยคีซึ่งมันเป็นสิ่งที่สำคัญและจำเป็นมากถ้าเราต้องการที่จะเติบโตก้าวหน้าในสหจโยคะเติบโตก้าวหน้าทางจิตวิญญาณเราต้องเรียนรู้ที่จะถอดรหัสสิ่งที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ต้องการสื่อสารกับเราว่าเราอยู่ในเส้นทางที่ถูกต้องหรือยังจักรของเรามีสภาพเป็นเช่นไรค่ะ Next slide. Okay. How to know? This is just an extract from what Sri Mataji said. I just wanted to read through him. How to know we are on the right track? So, Sri Mataji just gave with an example saying, supposing you ask a question, is there God? You get vibration tremendously in your hand. So this is the dashboard, you will get your vibration. And if you ask a question, am I the spirit? You get lots of vibration in your hand. And then you get a madman, you look at the madman and then just ask the questions, you'll get the burning sensations in your hand. So this is the way, this is the way to understand ourselves and then move forward. So this is how the void is so important, because if void helps us understand all these dashboards in and out, if our void is good and if we are balanced through the void. So that's why, like, first thing is to use our dashboard. จักรวอยมีความสำคัญมากก็เพราะเหตุนี้เพราะว่าวอยทำให้เราสามารถที่จะถอดรหัสได้สามารถที่จะรู้ได้ว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต้องการสื่อสารอะไรกับเราด้วยแดชบอร์ดของเราด้วยความรู้สึกในฝ่ามือหรือว่าในร่างกายของเราคุณแม่อันนี้เป็นคำสอนของคุณแม่นะคะคัดมาคุณแม่บอกว่าเราจะรู้ได้ยังไงว่าเรามาถูกทางแล้วเราอยู่ในเส้นทางที่ถูกต้องหรือเปล่าก็คือแค่ถามค่ะถามสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วท่านจะตอบเราด้วยความรู้สึกในฝ่ามือของเราเช่นถ้าเราถามท่านว่าพระเจ้ามีจริงหรือไม่เราจะได้รับไวเบรชั่นที่เย็นมหาศาลเย็นฉ่ำมหาศาลเข้ามาทันทีนั่นคือคำตอบจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ว่าแน่นอนพระเจ้ามีจริงสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริงแล้วถ้าคุณถามว่าฉันคือจิตวิญญาณใช่หรือไม่แน่นอนว่าคุณก็จะรับไวเบรชั่นอันเย็นฉ่ำไหลรินเข้ามาโดยที่เราก็ไม่รู้ว่ามันมาจากไหนเช่นเดียวกันแต่ถ้าคุณไปเจอคนบ้านะคนเสียจริตคนบ้าในสภาพคนดีก็ได้นะคะภายนอกเขาดูดีแต่จริงๆแล้วข้างในเขาเป็นคนบ้าเราจะได้รับความรู้สึกเลยว่ามือเราเหมือนร้อนเหมือนถูกเผานั่นคือสิ่งที่ไวเบรชั่นพยายามบอกเราว่าความจริงคืออะไรค่ะ Next slide, please. Okay, so in Sahaja Yoga, how do we work out void? So I just wanted to explain a little bit what happens in Sahaja Yoga. I told you previously, so many gurus came to help us, help the human beings to overcome the void. But in Sahaja Yoga, what happens? When the Kundalini rises, it enlightens the void. So when the Kundalini is awakened, it enlightens the whole void area. Okay? And when void is enlightened, the dharma within gets established. All those 10 commandments gets established within us. Whatever the 10 gurus came and preached, all those things get established within us because of the power of the Kundalini. So when the Kundalini rises, enlightens, gets our void awakened, and then main thing after this is, that's why I was saying this is an ocean of illusion, because most of us also get lost in here. After this, our main job is to, you see, every day we must know which chakra is catching. On a daily basis, we'll have to work on ourselves, because every day, because our system is like that. We get catch from the surroundings, we get catch from the friends, families, we get catch from so many different areas. So we need to understand on an everyday basis, where do we catch, which finger is, or which in the dashboard, which is not showing correct. Then we have to clear it, we have to clean that every day, so that knowing which chakra is bad, and then paying more attention on that bad chakra, and then putting more attention working on that, will let us to complete manifestation of that particular chakra, and then we can move ahead to another next level. So that's how slowly we become the spirit. So that's how Sahaja Yoga helps us
work through the void and then become the spirit. แล้วสหจโยคะทำงานเช่นไรระบบในสหจโยคะทำงานอย่างไรในวอยของเราที่จะช่วยให้เราก้าวข้ามผ่านมหาสมุทรแห่งมายาขึ้นไปสู่จิตวิญญาณในหัวใจได้ข้อที่หนึ่งก็คือเมื่อพลังกุนดาลินีตื่นขึ้นแล้วอะค่ะท่านจะเดินทางขึ้นมาตามช่องพลังงานกันตรงกลางท่านจะบำรุงเลี้ยงท่านจะชำระล้างทุกๆจักระตามเส้นทางของท่านซึ่งรวมถึงจักระวอยด้วยนะคะจักระวอยคือบริเวณวงกลมสีเขียวอ่อนรอบบริเวณนาบีจักระหรือบริเวณสะดือของเรานั่นเองเมื่อจักระนี้ได้รับแสงสว่างจากพลังกุนดาลินีเรียบร้อยแล้วเนี่ยคุณสมบัติหลักของท่านที่อยู่บริเวณนี้ก็จะได้รับการสถาปนาหรือได้รับการปลุกให้ตื่นขึ้นในตัวเราคุณสมบัติหลักของจักรวอยก็คือธรรมะทั้ง10ค่ะคือเบญจศีลเบญจธรรมหรือถ้าในศาสนาคริสต์ก็จะเรียกว่าบัญญัติ10ประการอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นสัจธรรมซึ่งสัตว์ครูรู้ได้มอบให้กับมนุษยชาติล้วนอยู่ตรงนี้ล้วนอยู่ในจักระอยู่ในภายในตัวเราทั้งสิ้นท่านได้รับการปลุกให้ตื่นขึ้นและเราจะค่อยๆเรียนรู้และกลายเป็นหนึ่งเดียวกับท่านจริงๆเราจะค่อยๆกลายเป็นครูรู้ของตัวเองจริงๆแต่ในระดับชีวิตประจำวันเราจะเรียนรู้ที่จะเป็นครูได้อย่างไรแน่นอนว่าในทุกๆวันนะคะเราต้องรู้ว่าจักระของเราติดขัดตรงไหนสภาวะของเราเป็นยังไงเราสมดุลหรือเปล่าจักระไหนของเราติดขัดและในทุกๆวันนะคะอย่าละเลยอย่าคิดว่าไม่เป็นไรอย่าคิดว่าสะสมแต้มไว้ก่อนแล้วค่อยเคลียร์ก็ได้เป็นสิ่งที่เราประมาทไม่ได้เลยนะคะเป็นสิ่งที่เราจะต้องใช้ความพยายามในตอนแรกอย่างที่คุณแม่ศรีมาราจีบอกคือเราจะต้องชำระล้างจักระของเราทุกวันนะคะอย่าคิดว่าไม่เป็นไรอย่าคิดว่าไว้ก่อนก็ได้หรือว่าฉันก็เปลี่ยนไม่ได้หรอกฉันก็เป็นแบบนี้แหละอันนี้ไม่ได้เลยนะคะเราต้องรู้ว่าจักระไหนของเราที่ไม่อยู่ในสภาพที่ไม่ดีไม่สมดุลแล้วเราควรจะตั้งสติไปที่จักระนั้นเป็นพิเศษแล้วก็พยายามขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะใช้วิธีการเทคนิคต่างๆของสหจโยคะที่เราค่อยๆสอนค่อยๆแนะนำไปให้เกิดประโยชน์สูงสุดแล้วเราก็จะค่อยๆพัฒนาคุณสมบัติซึมซับคุณสมบัติทั้งหมดของจักระนั้นของเทพประจำจักระนั้นให้สมบูรณ์นะคะแล้วเมื่อนั้นนะคะเมื่อจักระของเราอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ด้วยการปฏิบัติเช่นนี้ในทุกวันอย่างไม่ย่อท้อค่ะจะทำให้เราค่อยๆกลายเป็นจิตวิญญาณอย่างแท้จริงนี่คือวิธีการที่สหจโยคะช่วยให้เราก้าวข้ามผ่านมหาสมุทรแห่งมายาช่วยให้เราเรียนรู้ใช้ประโยชน์จากแดชบอร์ดที่เรามีให้เกิดประโยชน์สูงสุดแล้วก้าวหน้าในที่สุดค่ะ Okay, so how we do the clearing of the chakras? We always tell for different chakras, different levels. We have already been talking about doing foot soaking and all. We'll talk a little bit about that at the end also, how to clear those problems in the chakras. So once our void is established, what happens? All these qualities gets imbibed into us and we become a righteous and dharmic person. We'll be disciplined in spirituality. We'll have the gravity. We'll have that no emotions can move us easily. So we'll have that gravity and then our behaviors will improve and we become very, very balanced personality. So this is the complete gift of the good void that we have. นี่คือคุณสมบัติของจักระวอยนะคะซึ่งเมื่อพลังกุนดาลินีตื่นแล้วเนี่ยท่านจะปลุกคุณสมบัติเหล่านี้ขึ้นและด้วยการมีวินัยในตัวเองที่เราชำระล้างจักระทุกวันนะคะในที่สุดเราคุณสมบัติทั้งหมดเหล่านี้จะสมบูรณ์แบบในตัวเราคุณสมบัติเหล่านี้ก็คือความถูกต้องธรรมะเราจะกลายเป็นความถูกต้องเราจะกลายเป็นธรรมะโดยที่เราไม่ต้องท่องค่ะแต่เราจะกลายเป็นสิ่งนี้อย่างเป็นธรรมชาติเราแค่ไม่ทำผิดเราทำไม่ได้เราไม่สามารถจะไปใช้ยาเสพติดได้เราไม่สามารถจะไปทำอะไรที่มันออกนอกเส้นทางที่สัตว์ครูรู้ได้มอบให้กับเราได้เราไม่สามารถที่จะละเมิดธรรมะได้อย่างเป็นธรรมชาติโดยที่ไม่ต้องใช้ความพยายามเราจะมีระเบียบมีวินัยทางจิตวิญญาณเราจะสามารถบังคับตัวเองขึ้นมานั่งสมาธิตอนเช้าได้เราจะสามารถบังคับตัวเองมีวินัยในการชำระล้างจักระทุกวันได้เราจะสามารถมีวินัยในตัวเองมีความสามารถในการบังคับใจตัวเองให้เอาชนะนิสัยที่ไม่ดีต่างๆที่เมื่อก่อนเราเป็นมาโดยตลอดได้เราจะมีความหนักแน่นมั่นคงเราจะมีความสมดุลอย่างสมบูรณ์แบบในทุกๆด้านเราจะมีพฤติกรรมที่เหมาะสมถูกต้องอยู่เสมอโดยที่ไม่ต้องพยายามใดๆแล้วก็เราจะมีความสมดุลนะคะเราจะมีความหนักแน่นจริงๆไม่ใช่อะไรเข้ามากระทบก็อ่อนไหวไม่ใช่อะไรเข้ามากระทบนิดหน่อยก็หลงทางก็เป๋นี่ไม่ใช่วอยที่ดีถ้าเรามีวอยที่เราจะมีความหนักแน่นมั่นคงจะไม่มีใครมาควบคุมบงการชี้นำเราได้เลยค่ะ Okay, so as I mentioned all these things before, to have this void cleared and be in discipline, it's not so easy.
not that it just happens, but we'll have to work, right? We'll have to do put in some work, like Srimataji mentioned in her speech, like putting the effort, negating the effort, she said, but by putting the effort, to remove to negate the effort, she said very nicely, it's such a deep word, she said, like, because we have to put our effort to remove all the negative things so that we don't have to put any effort to meditate and to go further, to grow in Sahaja Yoga. So because of that, to do that, we need to be disciplined in our daily life. So that's why this is from what Srimataji said. The subtle point of the right is discipline. The good behavior, like what time to get up in the morning, we have to be disciplined about that because we need to meditate during the time when the sun rays just comes and gives the divine rays to the Mother Earth. So that's the time if we can meditate, that would be really good for us. So disciplining ourselves to wake up early and then meditate. By discipline, I mean certain amount of respect for yourself. So it's also because we want to grow, So it's not like we are getting strict for something else. It's for our own growth, own self, So like not to talk too much, or like some people go without bathing the body, and then all these things, So whatever she's saying is all these things comes through proper discipline and strict discipline within ourselves. So the gurus olden days used to be very, very strict on their disciples, and they didn't even give realization to people who are very mediocre. They made sure like someone is very, very disciplined, and they can take their discipline throughout their life. So only to those people they gave realization. But here in Sahaja Yoga, everybody gets realization. Everybody's Kundalini gets awakened. So it is our own responsibility to be disciplined and to clear ourselves. จริงๆแล้วการที่เราจะมีหลักการแห่งครูรู้ภายในซึ่งเป็นคุณสมบัติหลักของจักรวอยให้เติมเต็มให้สมบูรณ์มันไม่ง่ายอะค่ะอย่างที่คุณแม่ศรีมาราจีบอกว่าในตอนเริ่มต้นนะเราต้องใช้ความพยายามซะก่อนเราใช้ความพยายามในการชำระล้างอุปสรรคทั้งหมดพลังไม่ดีทั้งหมดซึ่งสะสมมาตลอดก่อนที่เราจะได้รับการตระหนักรู้ในตนเองเพราะเราสะสมแต้มเอาไว้เยอะมากนะคะก่อนที่เราจะมาเข้าสู่สหจะโยคะเรามีชีวิตที่ไม่ถูกต้องเรามีชีวิตที่ไม่สมดุลเราทำลายตัวเองมาเยอะมากเพราะฉะนั้นเรามีสิ่งนี้เหล่านี้สะสมอยู่ในตัวเองเพราะฉะนั้นเราในช่วงเริ่มต้นของการปฏิบัตินะคะเราต้องใช้ความพยายามในการชำระล้างจักระตัวเองซึ่งจำเป็นจะต้องอาศัยวินัยในตนเองคุณจะต้องเข้มงวดกับตัวเองเพื่อที่จะชำระล้างจักระต่างๆเพราะเมื่อจักระต่างๆได้รับการชำระล้างไปแล้วเนี่ยต่อไปเราจะไม่ต้องใช้ความพยายามแล้วในการที่จะกลายเป็นในการที่จะเข้าสู่สมาธิจริงๆในการที่จะเติบโตต่อไปทางจิตวิญญาณเพราะว่าจักระได้รับการชำระแล้วแต่ในตอนเริ่มต้นคุณต้องใช้ความพยายามคุณต้องมีวินัยในการชำระล้างตัวเองซะก่อนอันนี้เป็นเรื่องของจักระวอยด้านขวาคือความมีระเบียบวินัยนะคะการมีวินัยในตนเองการมีความประพฤติที่ดีการที่เรารู้ว่าเราสามารถตื่นตอนเช้าตรู่ได้เพื่อมานั่งสมาธิเพราะเป็นเวลาพิเศษที่พระอาทิตย์ส่องแสงแล้วเราจะสามารถได้รับแสงสว่างของสิ่งศักดิ์สิทธิ์เหมือนเราเป็นดอกไม้ที่ผลิบานในตอนเช้าโดยที่ไม่ต้องพยายามก็แค่ผลิบานแล้วก็รับแสงสว่างรับพรจากท่านขอแค่ตื่นขึ้นมาเท่านั้นเองบังคับตัวเองให้ตื่นขึ้นมาตามเวลาที่ถูกต้องได้เท่านั้นเองมันแสดงออกถึงความเคารพในตัวเองการรู้คุณค่าของตัวเองการมีเป้าหมายที่ชัดเจนในตัวเองค่ะว่าเราต้องการกลายเป็นจิตวิญญาณเราต้องการกลายเป็นหนึ่งเดียวกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพราะฉะนั้นเรามีเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่เพราะฉะนั้นเราจะรู้เองว่าเราควรจะทำอะไรหรือไม่ทำอะไรเราควรจะเสียเวลากับอะไรหรือไม่อะไรที่มันไม่คุ้มค่ากับความก้าวหน้าทางจิตวิญญาณของเราก็จะไม่เสียเวลากับมันโดยที่ไม่ต้องพูดมากค่ะไม่ต้องคิดเยอะหรือว่าการที่เราไม่พูดมากจนเกินไปหรือว่าการทำอะไรที่มันไม่น่าเคารพออกไปไหนๆโดยที่ไม่อาบน้ำชำระร่างกายกินตัวเหม็นหึ่งหรือทำอะไรก็ตามที่มันไม่ถูกต้องอย่างเช่นการชอบดูสื่อลามกต่างๆทั้งหลายมันเป็นสัญญาณว่าคุณไม่ได้ให้ความเคารพต่อตัวเองคุณไม่ได้ให้ความเคารพต่อจิตวิญญาณและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ในตัวคุณเองเพราะฉะนั้นในตอนเริ่มต้นเราจะต้องมีวินัยซะก่อนในการชำระล้างจักระก่อนเพื่อให้หลักการแห่งการเป็นครูรู้ได้ตื่นขึ้นอย่างสมบูรณ์กุลเจนเล่าให้ฟังเพิ่มเติมค่ะว่าในสมัยก่อนครูรู้สัตว์ครูรู้คนก่อนหน้าคุณแม่ศรีมาราจีท่านไม่ได้มอบการตระหนักรู้ให้ศิษย์โดยง่ายนะคะจากศิษย์100 คนอาจจะมีแค่คนเดียวที่ท่านมอบการตระหนักรู้ให้และในระหว่างนั้นท่านจะพิสูจน์ศิษย์ของท่านอย่างหนัก
ผ่านการทดสอบที่ทรหดมากโหดร้ายมากด้วยในบางครั้งเพื่อจะพิสูจน์ว่าคนคนนั้นมีควรค่ากับการตระหนักรู้ตัวเองซึ่งมันมีค่ามากๆแต่คุณแม่ศรีมาตาจีท่านเมตตาเราค่ะท่านมองว่าท่านคงไม่รอให้เราชำระล้างจักรหลังของเราให้สมบูรณ์แบบซะก่อนแล้วถึงจะมอบการตระหนักรู้ในตัวเองให้แต่ท่านพลิกกลับทุกอย่างท่านมอบทางลัดให้เราคือท่านให้เราอยู่ในสภาวะเดิมก่อนที่เราจะรับการตระหนักรู้นั่นแหละแต่เราได้รับการตระหนักรู้แล้วเราได้รับแสงสว่างน้อยๆแล้วเพราะฉะนั้นหลังจากนี้เป็นความรับผิดชอบที่เราต้องมีต่อตนเองในการที่เราจะใช้ประโยชน์จากแสงสว่างนี้ในการก้าวต่อไปในการชำระล้างตัวเองต่อไปและทำให้แสงสว่างนี้มันขยายออกมากขึ้นค่ะ Okay, so after we attend the whole Guru Tattva by disciplining ourselves, that is not enough yet, right? Because the Bhavasagar has a lot of illusions. By disciplining yourself, by avoiding all the temptations of the Bhavasagar, you do the half job, right? 50% of the job is done. But you need to be, you see, you have to have dedication, devotion, surrendering to go furthermore. Because here, if you look at it, by disciplining yourself, you can come up to Nabi, where you are satisfied with yourself, satisfied with everything that is around on this Mother Earth, everything that is there in the ocean of illusion. You're satisfied with this because you have already overcome, you can do it. But going beyond that, you need to be dedicated and devoted to the power, to the Mother Kundalini, to the divine, to the Bhagavati, so that you can go further from this. So the disciplining itself doesn't solve the problem. After the discipline, you need to be devoted and dedicated so that you get the whole gravity, whole weight of that Guru within yourself. Then nothing can move. Then these dotted lines is no more dotted. It becomes the whole solid line. Then nothing can move you, and you can grow further from here. การมีวินัยในตนเองยังไม่ได้แก้ปัญหาทั้งหมดนะคะการมีวินัยในตนเองเป็นแค่จุดเริ่มต้นเท่านั้นของการที่เราจะมีครูหลักการแห่งครูอันสมบูรณ์ในตัวเองของการที่เราจะมีวอยที่สมบูรณ์ในตัวเองนอกสเต็ปต่อไปขั้นตอนต่อไปหลังจากที่เรามีวินัยในตนเองแล้วอะค่ะเราจะต้องมีการอุทิศตนอย่างแท้จริงความมุ่งมั่นอย่างสมบูรณ์แบบที่เราจะมีต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เราจะเชื่อฟังครูภายในของเรานั่นก็คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ในตัวเราจะต้องอุทิศตนอย่างแท้จริงเราต้องเชื่อฟังท่านจริงๆไม่ว่าท่านให้เราทำอะไรเราก็ทำอย่างนั้นจริงๆโดยที่ไม่มีเงื่อนไขไม่มีข้อแก้ตัวไม่มีการผลัดวันประกันพรุ่งอะไรทั้งสิ้นด้วยการมีการอุทิศตนอย่างสมบูรณ์แบบเช่นนี้ค่ะจะทำให้เรามีพลังอำนาจเรามีแรงผลักดันที่เราจะสามารถข้ามจุดประนั้นขึ้นไปสู่จิตวิญญาณได้การที่พลังตื่นขึ้นแล้วเราอยู่ที่บริเวณนาบีบริเวณสีเขียวเข้มอะค่ะมันยังไม่พอเพราะสีเขียวเข้มทำให้เราพอใจทำให้เรามีความรู้สึกสงบสุขภายในทำให้เรามีความสมดุลก็จริงแต่ว่ามันอยู่นิ่งๆมันไม่สามารถขึ้นไปได้สิ่งที่จะทำให้เราขึ้นไปได้ก็คือเราต้องมีการอุทิศตนต่ออย่างแท้จริงต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ซึ่งเป็นครูที่แท้จริงที่อยู่ในตัวเราที่สั่งสอนดูแลอบรมเราอยู่เราต้องมีการอุทิศตนเช่นนี้เพราะการอุทิศตนเช่นนี้จะทำให้เราสามารถเข้าสู่คุณสมบัติหลักของครูรากศัพท์เป็นจริงของคำว่าครูคือความว่าหนักนะคะหนักแน่นเมื่อเรามีความหนักแน่นเช่นนี้แล้วจะทำให้เราไม่สามารถถูกรบกวนไม่เสียศูนย์ไม่สามารถถูกควบคุมหรือว่าถูกปั่นป่วนหรือวุ่นวายใจด้วยสิ่งอื่นใดได้ทั้งสิ้นเราจะอยู่ตรงกลางเราจะเห็นทุกสิ่งทุกอย่างแต่ว่าเราไม่ถูกรบกวนด้วยสิ่งใดทั้งสิ้นแล้วเราจะสามารถขึ้นสู่จิตวิญญาณที่อยู่ข้างบนได้ค่ะ Next slide. Yeah, so Srimataji also compared, dog in terms of devotion and dedication. Yes, he said, unless you become good disciples, how are you going to become a guru? To become a guru, you have to be a good disciple. Like giving an example of dog. Dog is a vehicle of guru, right? Conveyance of guru. And then the quality of a dog is that he loves his master. He will give his life for his master. So here we are talking about the devotion and dedication, like I was saying, after crossing a certain point in the ocean of illusion, we have to develop the devotion and dedication so that it becomes more strengthened and our gravity becomes more stronger. แต่เราไม่สามารถที่จะเป็นครูที่ดีได้โดยที่เราไม่เป็นศิษย์ที่ดีซะก่อนนะคะเราต้องเป็นลูกศิษย์ที่ดีของครูที่อยู่ภายในตัวเราซะก่อนแล้ว
สัญลักษณ์ของสิทธิ์ที่ดีนะคะก็คือสุนัขก็คือน้องหมานั่นเองเราเรียนรู้ได้มากมายจากสุนัขนะคะนอกจากนี้ยานพาหนะของสัตว์คุรุก็คือสีอดีกุรุดตาเตระยะก็คือสุนัขนั่นเองเพราะว่าคุณสมบัติของสุนัขคือสุนัขรักและอุทิศตนอย่างสมบูรณ์แบบให้กับเจ้านายของมันสุนัขรักเราอย่างไม่มีเงื่อนไขสุนัขสามารถสละชีวิตของตัวเองเพื่อปกป้องนายได้สุนัขรักเราโดยที่ไม่คิดถึงตัวเองนี่คือคุณสมบัติที่เราพึงมีต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ภายในต่อคุรุที่อยู่ภายในตัวเราเพื่อที่เราจะได้กลายจากสิทธิ์ที่ดีเราจะได้กลายเป็นคุรุที่ดีอย่างแท้จริงต่อไปเพราะว่าเราจะต้องได้รับการผลักดันด้วยลำพังตัวเราเองเราไม่มีแรงมากพอหรอกค่ะเราไม่มีความสามารถมากพอที่จะเอาชนะมหาสมุทรแห่งมายาได้ด้วยตัวเองเด็ดขาดเราต้องการแรงผลักดันแรงสนับสนุนอย่างยิ่งจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ซึ่งสิ่งนั้นจะสามารถได้มาด้วยการอุทิศตนอย่างสมบูรณ์แบบการมีศรัทธาอย่างสมบูรณ์แบบและการปล่อยวางอย่างสมบูรณ์แบบให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์จริงๆเท่านั้นท่านจึงจะสามารถดันเราขึ้นไปสู่จิตวิญญาณที่อยู่ข้างบนได้ค่ะ So here again, Srimata is comparing. You see, a person who has overcome the illusion of this Vavasagar can become like a mountain. Even if there is heavy storm, the mountain stays there, remains there without moving, And then even if there is rain and sun, just stays there. So a person who has overcome the ocean of illusion will become like that. So our goal has to be like that mountain. She said, when I see the big mountains, I feel they are like great saints sitting and meditating here. So she wants us to be like that. นี่คือภาพภูเขาใหญ่ที่อยู่ข้างหน้าเราในตอนนี้นะคะนี่คือสัญลักษณ์ของผู้ที่มีคุณสมบัติแห่งคุรุอันสมบูรณ์แบบของผู้ที่มีวอยอย่างสมบูรณ์แบบของผู้ที่กลายเป็นนักบุญอย่างสมบูรณ์แบบของผู้ที่ได้กลายเป็นส่วนเป็นหนึ่งเดียวกับธรรมะภายในอย่างสมบูรณ์แบบก็คือเราจะกลายเป็นผู้ที่มีความหนักแน่นมั่นคงและยิ่งใหญ่ดุจดังภูเขาที่อยู่ข้างหน้าเราค่ะภูเขาเนี่ยค่ะไม่ว่าฝนจะตกแดดจะออกพายุจะเข้าแผ่นดินถล่มทลายอะไรภูเขาก็ไม่กระทบกระเทือนอะไรทั้งสิ้นเพราะภูเขานั้นยิ่งใหญ่และอยู่เหนือมายาทั้งปวงไปเรียบร้อยแล้วนี่คือเป้าหมายหลักนี่คือเป้าหมายที่คุณแม่ศรีมาตาจีมุ่งหมายอยากให้เราเป็นค่ะ Okay, so now we'll talk about a little bit of problems. How do you detect working with our dashboard? To emphasize how we see we have a problem with our void and then how we clear the void in few slides. So for the left side void problem, it comes from bad gurus, the use of drugs, so all those things spoils your left side. And then for the right side is the problem of Guru Tattva itself. Because it's like more of the ego, right? If you feel like I'm the great guru, then that can give you a problem on your right side. So rather than more humbling down and then saying you are the doer, you are the enjoyer, that kind of thing should be there. Otherwise, the problem of right side will come, So if you dominate others also, that's also an issue with right void. So these are the two left and right side problems. ตอนนี้เรามาเรียนรู้อาการแล้วก็สาเหตุของปัญหาที่เราติดขัดในวอยทั้งซ้ายและขวานะคะเพราะว่าเราจะต้องเรียนรู้เพื่อที่จะถอดรหัสจากแดชบอร์ดที่เรารู้สึกแล้วเราจะได้รู้ว่าสาเหตุของปัญหาจริงๆนะมันคืออะไรตัวเราเองมีพฤติกรรมใดที่ทำลายตัวเองที่ทำให้จักระนั้นเสียสมดุลค่ะสำหรับวอยฝั่งซ้ายนะคะวอยจะถูกทำลายเมื่อเราใช้ยาเสพติดทุกชนิดเหล้าสิ่งเสพติดทั้งหลายทั้งหมดนับหมดยาอะไรต่างๆนับหมดครูที่ผิดทั้งหมดที่คุณเคยเคารพนับถือนะคะครูที่ผิดก็คือครูที่ไม่นำพาเราเข้าสู่จิตวิญญาณไม่นำพาเราเข้าสู่เส้นทางที่ถูกต้องนะคะแล้วก็เมื่อคุณถูกควบคุมถูกครอบงำจากสิ่งต่างๆคุณไม่ได้เป็นตัวของตัวเองคุณไม่ได้เป็นนายของตัวเองแต่คุณถูกควบคุมถูกครอบงำนี่คือสิ่งที่ทำให้จักระวอยด้านซ้ายเสียหายค่ะสำหรับปัญหาฝั่งขวานะคะวอยมีทั้งหมด3ด้านเช่นเดียวกับทุกๆจักระสำหรับด้านขวาค่ะปัญหาจะเกิดขึ้นคือตรงข้ามคนฝั่งซ้ายจะเป็นพวกจิตอ่อนใจอ่อนนะคะไม่สามารถอยู่ได้ด้วยตัวเองจะต้องไปอิงกับใครหรือว่าต้องไปถูกครอบงำด้วยใครหรืออะไรบางอย่างเสมอแต่สำหรับฝั่งขวาจะตรงข้ามอันนี้จะเป็นพวกเจ้าลัทธิค่ะคนที่คิดว่าตัวเองเป็นครูที่ยิ่งใหญ่ซะเองคนที่คิดว่าตัวเองไม่จำเป็นต้องฟังสิ่งศักดิ์สิทธิ์คนที่คิดว่าตัวเองรู้ทุกอย่างทำได้ทุกอย่างและเป็นคนที่พยายามที่จะครอบงำคนอื่นคนที่พยายามจะหาสาวกมาเข้าลัทธิของตัวเองอะไรประมาณนี้ค่ะ Next slide. Okay, so related sickness from the void, because void is also, as I mentioned,
it encompasses Swadhisthana and Nabi. So liver, the stomach, backache, the cancers related to the stomach and all. And then antisocial behavior, fanaticism, problem of ekadasha, all these are the problems related to void. อาการป่วยและปัญหาที่เกี่ยวข้องกันเนื่องมาจากวอยที่ไม่สมดุลนะคะก็คือปัญหาเกี่ยวกับตับและกระเพาะอาหารปัญหาที่เราถ้าเกิดเราปวดหลังนะคะรวมทั้งมะเร็งบางประเภทพฤติกรรมต่อต้านสังคมบางอย่างการยึดติดคลั่งไคล้การไปสุดขอบนะคะการไม่อยู่ตรงกลางการไม่มีความสมดุลบ้าอะไรก็บ้าแบบสุดขีดสุดขอบไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็แล้วแต่รวมทั้งปัญหาในเอกาเดชารุดราด้วยค่ะอันนี้เดี๋ยวเราค่อยอธิบายกันต่อไปนะคะ So for the left side, left void, we say I am my own guru. If we have a problem with the left void, the affirmations we do is I am my own guru when you meditate. And then we can have salt water to help clean the left void. แล้ววิธีการชำระล้างเราควรต้องทำยังไงวิธีการที่แนะนำอยู่เสมอนะคะเป็นยาครอบจักรวาลของสหจะโยคีคือการแช่เท้าในทุกๆวันเราจะแช่เท้าไปด้วยแล้วในขณะที่เราแช่เท้าอะค่ะเราจะสำหรับวอยฝั่งซ้ายเราจะใช้มือขวานะคะวางไปที่ชายโครงฝั่งซ้ายพร้อมกับอธิษฐานถึงคุณแม่ศรีมาตาจีหรือพลังกุณดลินีภายในว่าคุณแม่ด้วยความกรุณาของท่านข้าพเจ้าคือครูรุของตนเอง And then salt water, vibrated salt. แล้วก็ดื่มน้ำเกลือนะคะดื่มน้ำผสมเกลือที่ได้รับพลังไวเบรชั่นแล้วก็คือเรานำน้ำใส่ในภาชนะเปิดฝานะคะพร้อมกับเกลือไปวางหน้ารูปคุณแม่ศรีมาตาจีก่อนเพื่อได้รับพลังอันนี้คือวิธีการทำน้ำมนต์ง่ายๆของสหจะโยคีเลยนะคะหลังจากนั้นก็ดื่มเข้าไปค่ะ Okay, next slide. For the right side, right void, you say, Mother, you are my guru. So it's like more of surrendering, humbling. And then the sugar also helps because it cools your liver. So drinking vibrated sugar water also helps. แต่ถ้าหากว่าคุณมีปัญหาที่วอยฝั่งขวานะคะคนที่มีปัญหาวอยฝั่งขวาคือเรามีอีโก้มากเกินไปเรามีความจองหองมากเกินไปเรามีความโอหังในตัวมากเกินไปเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราพึงมีคือเราจะต้องขอความอ่อนน้อมถ่อมตนค่ะเราต้องรู้ตัวเองว่าเรามีปัญหานี้เพราะฉะนั้นเราต้องขอความอ่อนน้อมถ่อมตนขอให้เรามีความอ่อนน้อมถ่อมตนต่อครูรู้ภายในของเราก็คือคุณแม่เพราะฉะนั้นเราจะแช่เท้านะคะพร้อมกับเอามือซ้ายวางที่ชายโครงฝั่งขวาพร้อมกับอธิษฐานถึงคุณแม่ศรีมาตาจีหรือพลังกุณดลินีด้วยความอ่อนน้อมถ่อมตนว่าคุณแม่แท้จริงแล้วท่านคือรู้ที่แท้จริงของข้าพเจ้าแล้วก็สำหรับน้ำไวเบรชั่นที่มีประโยชน์สำหรับฝั่งขวาค่ะคือเราจะใช้น้ำกับน้ำตาลเล็กน้อยผสมกันแล้วดื่มเข้าไปวิธีทำก็เหมือนกับฝั่งซ้ายก็คือนำน้ำแล้วก็น้ำตาลนะคะวางหน้ารูปคุณแม่ซะก่อนเพื่อรับพลังจากท่านแล้วค่อยผสมกันแล้วดื่มค่ะ So now, just to conclude, the attitude in life should be to have your good void, discipline that we have already talked, meditate regularly, and develop our devotion and dedication. Rise above all these attachments and illusion. Try to use vibrations to see where we are catching, what is the problem. And then work on the catch every day. That's why in Sahaja Yoga we suggest people to do futsok because the Vavasagars is represented as an ocean also, right? So the salt water of the ocean represents our Vavasagar and it also helps remove all the negativities, all the illusions from our system. So it's always good to sit in a salt water in the evening before we go to bed. นอกจากนี้นะคะทัศนคติที่เราจำเป็นต้องมีในการดำเนินชีวิตก็มีความสำคัญมากๆค่ะเราควรจะมีทัศนคติเช่นไรในการที่เราจะพัฒนาวอยของเราให้สมบูรณ์คือแน่นอนข้อที่หนึ่งเราต้องมีวินัยนะคะเราต้องมีความสามารถที่จะบังคับตัวเองให้ทำในสิ่งที่ถูกต้องในเวลาที่สมควรแล้วก็เหมาะสมเราจะต้องนั่งสมาธิสม่ำเสมอทุกวันต้องชำระล้างตัวเองอย่างสม่ำเสมอทุกวันจะต้องพิจารณาตัวเองอย่างสม่ำเสมอทุกวันว่าวันนี้จักระของเราเป็นยังไงติดขัดตรงไหนต้องแก้ไขตรงไหนทำทุกวันอย่างมีวินัยอย่างสม่ำเสมออย่างไม่มีข้ออ้างอย่างไม่ผัดวันประกันพรุ่งหรือคิดว่าไม่เป็นไรเอาไว้ก่อนเนี่ยไม่ได้นะคะแล้วก็พยายามทำตัวเองให้อยู่เหนือการยึดติดและความต้องการของร่างกายที่คุณแม่บอกในวิดีโอว่าถ้าคนที่ติดสุขติดสบายมากก็ควรจะเรียนรู้ที่จะอยู่แบบลำบากซะบ้างแต่แทนที่จะนอนเตียงเสมอก็ลองหัดนอนพื้นดูบ้าง
เป็นนายของตัวเองนะคะพยายามพัฒนาการเป็นคู่รู้ของตนเองการรู้ผิดชอบชั่วดีด้วยตัวเองการบังคับตัวเองให้แก้ไขนิสัยที่ไม่ดีของตัวเองเอาชนะนิสัยที่ไม่ดีของตัวเองให้ได้รวมทั้งใช้พลัง vibration ในการกลั่นกรองความรู้ทางจิตวิญญาณทั้งหมดค่ะถ้าสิ่งนั้นเป็นสิ่งที่ถูกต้องเป็นสิ่งที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ approve พลัง vibration จะเย็นฉ่ำชื่นใจแต่ถ้าสิ่งนั้นไม่ถูกต้องพลังจะร้อนหรืออุ่นหรืออาจจะเย็นเยือกอันนั้นก็ไม่ได้เหมือนกันนะคะแล้วก็อย่าไปตามครูรุที่ไม่ได้มีการตระหนักรู้ในตนเองคือตัวเขาเองก็ยังอยู่ในมหาสมุทรแห่งมายาเหมือนกันนะเขาก็คงไม่มีคุณสมบัติพอที่จะนำทางเราได้เพราะฉะนั้นก็อย่าไปสนใจอย่าไปทำตามอย่าไปก้มหัวให้เขาค่ะ Okay, that's it. Thank you so much. มีคำถามไหมครับจบการบรรยายนะคะอันนี้ขอเข้าสู่ช่วงการตอบคำถามไม่ทราบว่ามีคำถามไหมคะอาจจะมีคำถามจากทางบ้านด้วยหรือเปล่านะคะทางบ้านสามารถพิมพ์ถามเข้ามาได้นะคะ Okay, so we can exchange vibrations if we We're waiting for the question from online. Oh, okay. Yeah, let's see if we have it. That's my Thai knowledge. So มีคำถามพี่น้องตรงนี้มีคำถามไหมคะ No. I think everybody understood very well. That's so nice to know. Because Thank of you. their voice is enlightened. Yes. Jai Shri Mataji. Oh, there is a question? อ่านไม่เห็นอะ ฮัลโหลครับมีคำถามนะครับไฟช็อตตรงฝ่ามือขณะนั่งสมาธิ They have a spark on the Electric shot on the palm when they meditate. What does it mean? It's in the around the void. On the palm, yeah. Electric shock is. Electric shock, yeah. So there should be a shock on the void. So we need to be careful about it. So perhaps I don't know left side of the void or right side of the void, but. ไม่ทราบฝั่งซ้ายหรือฝั่งขวาคะสำหรับผู้ที่ถามคำถามเข้ามารู้สึกเช่นนี้ในมือซ้ายหรือมือขวาคะหรือว่ารู้สึกทั้งสองมือไม่มี As we mentioned earlier, like if we so have to be on the safe side both sides yeah. So as we mentioned, there are several things that can have problem in our void. So, but the biggest, if it is a real spark, it could be a false guru or a negative person, tantric, whoever you might have come across, or you might be using a false mantra given by that person. That usually gives you really strong catch on the void, right? สำหรับคนที่รู้สึกแรงขนาดนี้รู้สึกว่ามันมีไฟช็อตตรงกลางฝ่ามือขนาดนี้มันเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์พยายามจะสื่อสารกับเราอะค่ะว่าเรามีปัญหาค่อนข้างหนักที่วอยแล้วมักจะมาจากครูรุที่ผิดเราอาจจะไปตามครูรุที่ผิดครูรุที่ไม่มีการตระหนักหรือครูรุที่เป็นอันตรายต่อจิตวิญญาณของเราเองเราไปเคารพเขาเอามันตราของเขามาสวดอะไรแบบนี้ค่ะมันก็เลยทำให้จักระวอยของเราติดขัดจนกระทั่งมีอาการชัดเจนแรงขนาดนี้ค่ะ Best would be just to surrender to Mother Kundalini. Stop saying those mantras if you are saying that, and then just surrender yourself to Mother Kundalini and meditate on her. That should be. วิธีแก้ก็ง่ายมากนะคะก็คือหยุดทำตามคำสอนของเขาหยุดสวดมนต์ของเขาหยุดทำอะไรก็แล้วแต่ที่เกี่ยวข้องกับครูรุที่ผิดเหล่านั้นนะคะหยุดเกี่ยวข้องและปล่อยวางอย่างแท้จริงให้กับครูรุที่แท้จริงที่อยู่ภายในตัวเองของเราเองก็คือพลังของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ภายในตัวเรานั่งทำตามวิธีการที่เราสอนในสไลด์เมื่อสักครู่นี้เลยค่ะไม่ว่าจะเป็นแช่เท้าทุกวันใช้คำอธิษฐานการดื่มน้ำเกลือหรือน้ำตาลตามอาการของเราการชำระล้างจักระของเราอย่างมีวินัยพยายามพัฒนาทัศนคติต่างๆที่เราได้บรรยายไปในสไลด์เนี่ยเท่านี้ก็จะสามารถช่วยแก้ไขปัญหาต่างๆของวอยที่คุณกำลังประสบอยู่ได้แน่นอนแต่ขอแค่คุณต้องมีวินัยคุณแค่ต้องทำและทำอย่างสม่ำเสมอและถูกต้องเท่านั้นเองค่ะ Thank you. We can exchange vibrations at some time. ค่ะ Oh.เย็นตรงไหนคะ She said she feel the freezing cold on Sasrara. It's not cool breeze. It's freezing. What does it mean? It is. I mean, if it is cool, it's good. Whatever is cool is good.
freezing means maybe you are really more deep into Sahasrara. The coolness of the Himalaya is there, so Especially she said it's not comfortable. not comfortable. Yeah. Oh, see, Yeah. oh, it's not False comfortable. guru, yeah. Oh, it's frozen. Freezing. Yeah. It's not pleasant cool. Yeah, then It's freezing. It's frozen. usually cold is good, but too cold, if it is frozen cold, usually comes from left side. But on Sahasrara, that freezing cold, it's not really, you know. I think maybe it's the way you feel it. Maybe it's just cool and calm. Maybe or maybe sometimes too much of heat, you know, can also be felt as like, you know, difficult coolness, you know. So it depends on how you feel. You can touch and see, you know, if it is warm or it's really cold, you know. So it's It's, okay. I mean, if it is cold, it's okay, but too cold could be a matter of not feeling it properly. Maybe it's still not yet there to feel it, you know. She has to understand properly how to feel the cool vibration, right? Because there is a difference between the AC coolness on the hand and then the actual vibrations flowing ก็ in. So ได้คำแนะนำก็คือขอให้ปฏิบัติอย่างสม่ำเสมอไปก่อนนะคะบางทีหนึ่งก็คืออาจจะมาจากฝั่งซ้ายไม่สมดุลก็ทำให้รู้สึกเช่นนี้หรือบางทีมันมีความร้อนมากจนเกินไปในร่างกายก็สามารถทำให้รู้สึกตรงข้ามได้จนทำให้รู้สึกเย็นเยือกได้เหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยคำแนะนำก็คือปฏิบัติอย่างสม่ำเสมอนั่งสมาธิทุกวันแช่เท้าทุกวันใช้เทียนทุกวันถ้าปัญหาเย็นเกินไปนี่มาจากฝั่งซ้ายนะคะแต่ต้องขอยกพลังให้ก่อนถึงจะตอบได้ละเอียดว่ามันซ้ายตรงไหนบ้างอะค่ะก็แนะนำว่าขอให้ปฏิบัติอย่างสม่ำเสมอไปก่อนแล้วก็เราจะค่อยๆเรียนรู้ไปเองอะค่ะว่าเราติดตรงไหนเป็นพิเศษในช่องซ้ายอะค่ะ if it is not uncomfortable, it should not be good, I think. Anyway, okay, thank you. We can actually, somebody can work on her actually, just โอ to เค see. เดี๋ยวเราจะเข้าสู่ช่วงของการแลกเปลี่ยนพลังกันที่เซ็นเตอร์นะคะขอให้พี่โยคีช่วยยกพลังให้น้องใหม่ที่ถามคำถามเมื่อสักครู่ด้วยนะคะจะได้ให้คำตอบให้คำแนะนำแบบ tailor made ไปเลยนะคะ สำหรับพี่น้องที่เข้าร่วมทางออนไลน์นะคะขอบพระคุณทุกท่านมากๆนะที่ได้เข้าร่วมโปรแกรมกับเราในวันนี้หวังเป็นอย่างยิ่งว่าท่านจะได้รับประโยชน์แล้วก็สามารถรับรู้พลัง vibration ดุจเดียวกับที่พวกเราที่เซ็นเตอร์ได้รับเช่นกันนะคะถ้าหากว่ามีโอกาสนะคะก็ขออนุญาตเชิญทุกท่านมาร่วมกันนั่งสมาธิที่เซ็นเตอร์นะจะได้มีโอกาสแลกเปลี่ยนพลังกันแบบจริงๆที่เซ็นเตอร์ด้วยค่ะขอบคุณทุกคนขอให้ทุกคนมีสัปดาห์หน้าที่ดีนะคะขอบคุณทุกคนมากๆแล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้าค่ะเจชิมาราจี